ibili na sunod ni Lolo kay dili bali-bali. Dili maguban ni Lolo sunod. Para malutas. Loy, Loy. Ay, kan Loy. Ay, mami. Ay, mami. Kamot. Oh, hi, mami. Sinilas. Lagi na ka na ko sa nylon. Ay, Loy. Masamad ka na, Loy? Ay, mami. Kagikan, Loy. Magikan ni Lolo. Ito may mahinog. Uban, may. Paborit ni Tatan. Paborit. Oh, kaysa front seat mo siya pirme. Yahay. Bali-bali po, Bi? Ako ka naman yun ba? Sakay-sakay tricycle Tatan, bay. Sakay brum-brum, bay. Hi, Loy. Ako ka, mami? Ano, mami, Ay, mami. Hi, Loy. Stricto mo kay kagdagway, Loy, Ba. Kamot bahay. Ana, ana. Anak. Sinuko man to, uy. Pinabundak man to nga babay, uy. Respitar lang yaw. Okay. Hi, Loy. Tatan. Bibi. Yang, dari resolut yang. Kay... Sama ni. Ano yung ikutan? Stricto kay Tata, no? Dili mamansin si Tan. Stricto kayo ang bata na mo. Mga naman isa sa salida sa Kingkoy. Sana, Loy. Cocomelon. Cocomelon. Igna dong. Cocomelon. Ethan Kurt. Itag mo. Thank you. Ethan Kurt. Hi, Loy. Yung mami, di pali-palihun. Grabe na yung tao. Ay, mami. Hello. Bibi. Halo, Bibi. Lagi na ikagtanong sa kamera, Loy, kasi mami, di mo bali-balihon. Kauras ng cellphone. Dali ato kay ikaw kung diagad para maglungag na kung muluto sudan. Lili. Ayaw na sa lagi na imo ha. Nawala na ito suka. Ay, Loy. Loy. Loy.